Fod yn positif. Defnyddio sgiliau sgannach chi. Iawn. Gol, Gwern! Go on, Gwern, finish! Da iawn, chdi! Gael profiadau fath y byd i gyd. Felly, bwriad oedd pan nes i cychwyn hyfforddi efo Cynafon Town i ddechrau. A dyn nes i symud ymlaen i ddechrau busnes yn hun. Mae'n jyst yn neis gael wneud y profiadau wedi gael yn ôl i'r plant lleol gan gobeithio un diwrnod geith nhw y cyfle i mynd ymlaen illa i chwarae'n broffesiynol. Jyst gweld rhywbeth ar-lein eisiau. So oedd rhywbeth yn ymwneud, ta ben, na i fynd amdan hwn i weld os ma'n gallu helpu fi fel busnes i symud ymlaen ac mi nath o chwarae teg. Bob wythnos yna rhywun gwahanol yn dod ymlaen i siarad efo ni. So lle un wythnos yna rhywun o ochr finance, wedyn wythnos nesaf yna rhywun ochr social media. Dros y 10 wythnos oedd yn just yn helpu i trio codi profile busnes chi. I rywun sy'n meddwl yn neud y step o cychwyn busnes eu hunan, neu os maen nhw wedi'n barod angen bach mwy o cymorth i symud ymlaen, mae'n just yn ticio bocs i pawb, dwi'n meddwl.